Singgalang batan na may loba Loba di ba olay kakutoto Adoranca baka palobota Gak para lubin ni mambali sampo Kalibatan na maloba Di ba kapasa kuto baru Mujuenyo kapalobota Bakile-kile lakan mecarai lampu Bagura-gura beramai-ramai Dio pasang tukang curito Pamani apa opa desa pakai O sampai kini batu coga juo Coga Marilah kami sabuahnya lagi ke sidang narami sidang kobakanda di tabuna mani kota buti barau narori kami. Jangan menjadi upik dan puji nabakan dalam mengesarato joroti Cuma nasi di pihak kami sama tonde onde jogodo ubi. Oh sebuah lagi kesidang darape tu jomodo kadang jokete Nan datang dari jauhan, nan datang dari dake hendak mendengarkan curito silawai dulang padu ini tampe ku silawai kami lama langsangi lagu tak ada buah tak dapat suara raga parau lah babun ni benlek lah ili cubo lah mendangi-dangi de damam salemo lo bagi dola tasumbe onaja la di upe di moko la narape dengan bismillah sore la nadape itu ay orang di imaka isabanar balia rasul analai kulifa ya Allah di dalam laina gari ay makama adina allati adola banan tuhan anan malaikan nyo oh Allah ini Allah lako badiri yalla dengan sandi irinya lagi muhur labina basi Allah dia itu sifatnya oleh barakana supaya dari junjungan dan kita lalang basiharkan lalai jasmani batal tubuh kita naladapi nalade kami kamangambaju itu kamangambang dinalai pituan nalade mingkuha asamulai tetapi dinalai sabalum ladi kambaju itu lade sabalum dalam kami
sabui alai apo si ngajo tarala biahai da ulu iyo ai mahaji ipinto ladelai kami la kabar mohon alaga sapakajo odu laika padon la tuana rumah namulo para atamu Ulaka ibu dan lai nyorumah Allah ilangan ka aduh ei kamara kulaila denyo bana sarato ana adarul ladeka aluran dan denyo ayah iyo ay sarato bundo ay kapado ka umaaya ay sarato bundo lai kanini dan lai jo mama Allah kapanguloda jo Andelay karibelay joba idadelay bakijo obako ulaka alim jo ulama ala urasai igamo lainaluran ngalay mamaro masarato raso umando lai kapado de la bundo kanduang isarato peka kanyo Nilai salam istimewa likarikan dan kito lekarikan ladenyo kami Ona samuto kangajo Porito Kacinta kulay nyo sa tila urang bariba Anamu Onelai sambula iyola salam Ala dari kami ba Aduh Iyonin nilai salam Iyolai kaganti Iyolai basijo O baso de ilala Ala iyo Ala iyo Allah iyo Ya Allah la ilaha illallah ya mulai Nabi Muhammad Rasulullah la ilallah Allah Salaman kaganti Nilai basina jo basore ayamulai kagati sirpina Nanti dalam curan ila Allah orang si ingin ngaju orang lainnya amin di kami timbago dengarkanlah di malam si Bismillahirrahmanirrahim wakatu Delaita luar Samita Cipago sa tila marukosa Tanah bata Adola buah nyolai elola timba Pilai padoman la demodo Nana jomba di sambil yode membaca iyo balu nantar pega Kanan lada pilah di dalam lada barana Ladi sambil ladi manuai iyo mandape bilala Kato muka dimai Sakian kami rantau Sakian nanda ulul dalam basila wa idullah Ini iyo nala masuk ke tujuan jo singa jo Ma'alum makara malam
lada kini ko kan sudah iyullah nyatu Laikan sudah nalahnya tolan dek kita nana basamu ale iyo marapulai Tuan nadaro nilai Allah lada balai sholat di siang hari cakap Lahiran milai nan datang lahiran milai nan tiba antau iyo lainyo wanang nanawagal malin basanyo Delai itu lamara pulai iyo dilaka baratamu anabati enai alaci turun baliau dan jo adiknya Iyo bagi tunyo bana manu ika babarito Anale sudah ladanya iko siman lin lai lanjuinyo Ladi doa laikan bana iyo lai sasudah iko Belai yo basilawa Singajo iyo lade orang ameh lade kami latimbako Lai bagi tu denyo bana lapado malam larenyo nangko Kini kasih tangan di pengajian Ladi arakato Lai karano pengajian Belai penting lapado kita Memang penting nana sekali ladi bidang ladi agama Agama Islam agama kita Semua jotaga Layado dalamnya utang di kita Menjalankan saja menjalankan saja Di umat Islam nan di dunia nangko Oi saudara kasih dengan rami Jo kalau kita mangana diri Delai mangana diri Pandanglah langit tililah bumi Siang jo malam berganti-ganti ambil nasaka ke badan diri ke badan diri hidup para sokam mati mati ke hidup kemudian hari hendaklah kena patah jo pagi delai patah jo pagi hendaklah fikir pagi jo patah Mengapa kita bacan do bimbang lah dipandang nyomato didang tarang lah didang tarang dunia semisal badaga semisal merantau ke negeri orang mojo lambe barasoka pulang de barasoka pulang Barasoka pulang ke kampung kita ke kampung asal lagi tu balako kepada guru cubalah tanya delai cubalah tanya di mana asal lai mulo jadinya dari mana asal lai mulanya jadi Delai insan kakamba di dunia ini di dunia ini kalau bumi ya kan berisi siapa asal delai semua sekali bagi dunia ilahi delai Tuhan ilahi siapa salah semua sekali pikiri benar sungguh-sungguh oleh bumi kota baik langit ko runtuh sampai lade suke talade ko penuh ladi amal kurang di mana lade ko jauh nene kita kan bahati rusuh pikiri benar lade nan lai adina juga manu banai o malang lade talata lagi awak beriman kita ko indah orang balabo boleh marugi awal sawatu lagi awan lai anda dengarkan nene bumi jolangi lai Tuhan jadikan lai sangai ajaib menjadikan bumi lai saratonan jolangi kalau dipandang sangat besari cukup belah pahala
saudara. Lagu kasih Tuhan ya sudahlah nyata menjadikan insan lah di dunia nangko di dalam kitab adolah basuh Wa khalaqul jinna ladala itulah dekatonyo illa li ala da buduni dan lai tambahan pulau itu lah kami panyato aku jadikanlah dengan la insan sejati laya dola de bajan tuala de laya dola de bahatin lagi ado batangan adolah bagaki adolah batalingo lay kanan dan kiri la buah mato sudah terjalni lay sudah la cukui la de lay semua nana sekali nene itu naimai dari Tuhan ilahi naimai Tuhan mulakan Lada karenanya kita nilai orang barakah Nilai ada basami untuk pandangan Lada ada bahati Lada untuk pangan Apa gunanya pemberian Tuhan di dalam kitab lah sudahlah boya di dalam kita sudahlah boya hadis dalil sudah menerangkan ya Allah di dalam Al-Quran dengan Rasulullah sambungankanlah Allah la siang jomala ikulah Nabi Rasul yang kira itu tandanya Islam iya lalako iyo kita Islam sejati cuba tampilkan bukti oh Allah cuba kerajukan lepatan rajo pagi layanda olehku oleh perintah Allah kerajukan suruh layanti taga sumbaya bapu sobat zakat pitara kaba itu lenyo heramanai aji ladeka makah ladela itu tandonyo Ondela itulah tandonyo delai orang isilah Lara begitu delai orang ayang dela kami akan mengatakan dikato layakkan kafir oleh antar Islam ditampi lanyo tare dibuang lanyo sakam kemudian nyo hari kemudian nyo hari Allahu Allah delayan tay mahuni kolar jahannam ko hilun akalla amanatikanlah jadi laira sunyo di soal pengajian bola dia dari itu hilang panyuruh andelai puntung landelah hanyu ondele pun tuanalanyo ondelai apinan lah pada tenar balipe juru tulis lada bajalah padonan siapa lai kana kita lai tanyo kana lada ombak nala pulang kapado ode lautan jokan lau lenyo lawi dijadi sapalai salamu lamunyo oh salamu hoi lamunyo lainga akan kara deba itu lenyo bana di dalam pengajian dalam pengajian oi agama nana Islam ko lai sabana lana kita maham ko lai lai sabana lai kita lema makaikan nila itu lada nyobana bagi tu lai nyobana nilai karana la iman di dalam agama ode agama nana Islam jadi rasulnya lah dari soal pengajian Tena sonyo dari kami lana badu sebagai
kanan mulo para tamore pembantangkan lapi iyo pambantangkan denyo lapi oleh kamu nalako ado memang alane kami aswa ibaranan nurang bakarajo ibarai iyo nande galanggang iyo bapacuan denyo kudo nalai pacunan danyo kudo diampanan niyo lakualo pacunan iyo nande sabali iyo dijadilah de kando lai kapan lade paralo iyo ayampe dan jon limo Odelayo manola de nana manang tantu ka mengambil de nyobuko ba itu iyo demi salah iyo sawatu nala umpamu sebagai iyo ne acara-acara atau sebagai intermezzo iyo lah jadi nande raso nyobuwe di langkala para tamu kini iyo denan ba itulah Odelayo makanan ka elo baru buang iyo denyo hari Batambanan iyo nelarui juo Rila denyo malam iyo wala sekarang anangko Memang batambala de nyolarui batamba dingin ala taraso Maalum acara malam kini kan sudah iyo delahnya to Kan sudah niyo ay mulanya to de kitonan niyo nala basamo Yaitu aleklah denyo anang iyo sudah melahnya to Yaitu ay alinan marapulay iyo sarato jowana adaro memang beliau dan bagala tuan malin labasanyo Iyo nande selamat kami ucapkan nande badu la dihamula dekan padi diserahkan iyo de balamnyo dibilangkan iyo denyo hari ditatapkan iyo de malamnyo Batapenan iyo layo kini akanan hari ada acaranya ala tibo giliran nene ewanang iyo la sini karangan ko mana puah hidup lanyo baru dibuayan la kini ko menjadi yuran la sumando iyo la denan de la disano Ibarai iyo nande nyo misal kan jadi suatu de umpamo Ibarai iyo de bala buah kini la cukui de samparono selamat iyo denyo bana kami ucapkan tarimo syukur Mudahan iyo la de nyo wanang iyo ay sehat de sehat sajo tetapi iyo ne derang tuwo tantu lalape la de haranyo lalape iyo de yo bana kewajiban la dini rumah tanggo Memang lalapinan de nyo bana kewajiban selaku orang tua tetapi sayang seribu sayang iyo dek kita de basamo bakato orang deh gae ambo kana 20 istilahnya menandam le kana rambia condong iyo akan de bahasonyo batang iyo nala di awak buah lape ke kana orang sajo Memang begitu nande nyo bana kece yo mama kati sampono Denan layo laila di siko babi ni karantau orang sajo Memang niyo tuangku lapeh karantau la kasamonyo tetapi iyo nan la de sirila atau si malinan la kini ko samone samona le mami tak di kampung jualah babi ninyo Niyo lan singgalang iyo ay mula nande handanyo ko inane ya donan la di koto kadi solo ne kadi bao Kalau na adonan la di solo ay kakadunduang kaki tobao Bulia iyo endenyo siri si malini sano bagalang lado Atau ba para nande nyote atau ba para elo baju Ato bapara la denyo to may bapara taron de la iado
Sagalonan ionan de usaho mungkin akan liau cuba. Ba itu iyo adalah kana ba itu pintalah na jo pintu. Kini yo ba ala na karanca yo ba ayo bananan ka elo nyo. Baru puang iyo nyo wari ba tambah nan malam jo. Allah ba tambah lalalui malam iyo hari la taraso. Memanglah barambui angin dari iyo lada nyorimbo. Memang taraso nyo dingin lai kapang kanan talingo. Kini ba abana karanca la ba abana lada kasero. Ba iyo na kasanang lakasajua di dalam rado. Kini la ba itulah malalaka eloknya. Di mana le kasanang la di dalam na kiro-kiro. Nakamila de johibur sapatala na jodoh. Yola kula de bangkinang pokala siaminambo. Walau amin nambo beliau lah meniyangko. Tetapi albumnya kan dikenang lekenang jo. Coba ala si ku coba cita compa cielopa. Awak agak si malindu jadi marah pulai. Awak pamilih ome tapi lihat budi ule. Macoka indah sakit jando tengka pun tak ada pe. Sekolah aluna sampai baca Allah pandai. Suko duduk di kodai nampak jando nyui mai gemai. Baju tengah pagi jopo tangan bawa bini orang. Tak malu bake orang awak kete bini nak gadang. Tak malu bake orang awak pendek bini nak panjang. Dirantang menamu panjang tentu kana bajelo jelo. Lelo lagi to punta la sakadar la kapagudno. Lema alum la iyo nyo kita. Endele jarang ada iyo baso. Endele jarang la iyo batamu. Ola di rumah la buah kadang enangko. Kau di malam menangko. Ada acara alek marah pulai nyo. Ai kini iyo ai mula hati bo. Ande wandang la iyo masonyo. Nanti malam Kini jatuh. ponyo. Nele kini la iyo harinya. Allah ko dape kawan sairi. Barakasanang la di dalam dado. Mata nyorangi pa abake kapindi. Lai si malinaril di malalo nyo. Gura-gura di ini malam. Gura-gura basora-sora. Opa desa kita doakan. Barulah juga jadi marah pulai. Ayo kali kita kabalai. Nana kabalai harilah sanjo. Iko padesa barulang jadi marah pulai. Aku si malinaril patah salero. Aku babini, Badinilah. namun denai basilawai juo. Namun denai badulang ju. Orang singgalang batan namai loba. Loba di bawah oleh kakoto tuo. Adoran bakapal lobota. Tak perlu bini membeli sampo. Kalibatan nama loba. Dibawa ke pasar koto baru. Mujunya kapal lobota. Bakile-kile lakan cahaya lampu. Gura-gura beramai-ramai. Radio pasang tukang curi itu. Pamani apa desa pakai.
sampai kini batu coga juo Coga galah Coga indah dalam Badan nang juo di talap yang lai tak kurang nilai maaflah kami pintu Lai karanolai nyo kami hanyolai bagar sajo kini bahalan karanca Manaka elo nyo baru buang hari lalari jual lari malam sekarang nangko jola gula mo di bari jual Di bari bana sekarang nangko Bejo pantun surau ikolah dio Iranarang nyalalai kasarugo Anaklah ayam turun 10 Ko mati 1 tinggal 9 Ko mati 1 tinggal 9 Kalau berpisah nyawa jo tubuh di tangan orang lipe di hati badan Lipe di hati badan Beginilah ayam tinggal 9 Kau mati 1 tinggallah 8 Kau mati 1 tinggal 8 Tangan orang lipe di hati badan Orang cabian si kain kapan Biarkan si kain kapan Lelanya to ayam tinggal 8 Mati 1 tinggal 7 Kau mati 1 tinggal 7 Badan orang bungkui jo kain kapan Mereka orang antar ke dalam kubur Orang antar ke dalam kubur Olahnya to ayam tinggal 7 Mati 1 tinggal 6 Kau mati 1 tinggal 6 Badan terhereng di dalam kubur Kota beramal bakalam kalam Kota beramal Kalam Ilahnya to ayam tinggal 6 Mati 1 tinggal 5 Kau mati 1 tinggal 5 di dalam kubur bakalam kalam Mungkar dan nakir datang bertanya Mungkar dan nakir datang bertanya Anak ayam tinggal 5 Mati 1 tinggal 4 Kau mati 1 tinggal 4 Mungkar dan nakir datang bertanya Lah hidup di dunia lah ikut solat Hidup di dunia lai beribadah Olahnya to ayam tinggal 4 Mati 1 tinggal 3 Kau mati 1 tinggal 3 Sepanjang tanya kau nak tak jawab Mati balambin ke dalam neraka Mati balam bin masuk neraka Inilah ayam tinggal 3 Mati 1 tinggal 2 mati 1 tinggal 2 Indah tak tahan azab neraka La minta berbalik yonan kakoto Minta Balik ke dunia nanti Nilainya tu ayam tinggal 2 Mati 1 tinggal
satu, kau mati satu, tinggal satu. Kalau babalik ke dunia nangko, Kaki ampe badan babulu, kaki ampe badan babulu. di anak lah ayam tinggal satu, Mati ju habis dunia, oh mati ju habis dunia. kaki ampe badan babulu. Di jalan merangkak ke dalam rimbo, Jalan merangka ke dalam rimbo. hai batang batuang hijau batang talang samo Bamia kedua-duanya, samo bamiang kedua-duanya. labung kuah punggung kagak sumbayang. Impamu saji bamal yang jor, impamu Musaji baba ojo. di kain basan di bawah mandi sasu, Sudah mandi di bawah pula. sudah mandi di bawah pula. Amal ibadah di bawah mati, ini nak kami di laman orang. Yalah.